ia dal·begipa kamko chu·sokatna gita singjil dingjil rake kamko ka·gipa ka·sara Reverend Father Linus R. Marak, Jengjal Parish-ni Parish Priest-ko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Nang·ni duk chake rakbee kamko ka·anina aro pilak nanganirangna chakchikejan dakchakanirangna Isol nang·ni kamko aro parish-ko suakpile patichina. Ripengrang, changsatai na·simang sakantiko da·al ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Da·alde anga Jengjal Parish-o naiba. Iano an·ching A·chikni depantekon Father songani dongana. A·chikrangba da·ode Father bang·engjokmo. Indakemingna mairake Father songa. Aro baita na kingking manderang bang·a, an·ching nikangaigen video-rangko niangna gita mo. Manderang bang·jok bilongen. Angaba sokbaa chel·aoni ong·genchim ong·oba. Father songakoba nikkuja, indakemingna a·songnaba mesokna sikenga, ang gitan saobarangde nikpakugijagiparangba dongen. Indiba ning·achi napangsrangnasa man·a man·jama, indiba man·a dipate anga mesokna joton ka·gen. An·ching video-ko joljol niangnamo. Ripengrang, ian Jengjal maiba Saint Anthony Parish ong·a. Indakemingna parish-o da·alde Father songani ong·engana. A·chik Father-ko ian Jengjalnian ong·a. Ianon songenga. Indakemingna da·o an·ching gimikan nikangna man·gen. Mandede bang·jok, indiba Father songako mesokatna man·ama man·jama, maina ninoba on·titi napnarang anga late ong·ade ong·a, indiba man·a dipate mesokna joton ka·genmo. Biapde an·senga, na·songna ian parish-koba mesokatenga. Bilongen an·sengjok biapde. Ia, da·osan ning·achi napangengjok. Biapde bilongen an·sengane. Mandeba bang·ade bang·engjok. Ia, chiba bi·sarang indake kal·e rona dongade, iara skulba sepangjokana. Ia, indake i·bae gita i·baenga, i·anggipa i·angenga dakaenga. Iaba nambean tarie donjok. Parish ning·omo. Laha. Mandeba indake bang·jok, ning·aoba gariba bang·jok, ian gilja nok. Ian gilja nok ong·a. Ia. Manderang. Aro mai mai daka mesokatkugenmo. A·bachengengjok, a·bachengade indiba maibakujaenga, mesokatna man·kujaenga. Joton ka·gen anga. Ian Saint Anthony skul nok ong·a. Skul nokba kra gitan dal·a, indakemingna. Da·o ia gilja nok maibachin angaba i·baengjokne. Man·a dipate mesokatgen na·songna. Dokpilataha. Indiba an·tangna ka·saani gisikchi uni rongtalgipa kamko sualaronna gita uni jakrangko dongdapanichi manderangko na·a seokaha. Manderangni jokanina boliko on·a, Gitelni me·atangko nang·ni gaidrangna on·on, nang·ni manderangko ka·sachakaniona dilbaaha. Isolni kattachi uamangko an·jumitangaha aro uamangko sakramentrangchi bilakatna uamang nang·ni bimungo gisikko gital daktaina nanga. Nang·na aro uni jongatang noabirangna jokatangko on·chakchengon, Jisu Kristoni bimang ong·na krengna aro dongtonggijan bebe ra·na aro ka·saanichi sakki on·na. Uni gimin, O Gitel, pilak sa·grerang an·chingna tom·tomako on·bo, aro nang·ni ka·sabegipa dakchakachi paponi papna tom·tomgijaoniko chingko jokatbo. Maike chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. An·ching cake rakmiting somoio ge·e an·ching japatokna. Yang ikai pura. De, rakmite dongbo, no? Aro Father gitalna, an·chingni ka·sabea Bishop, una on·ataniko dakgen. Pilak kamrangko name chu·sokna aganina nokgipa Isolko mitela. An·chingni ka·sabea Bishop Right Reverend Andrew R. Marakko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Maina ua angko kamalni gadangona sokatna gita agan ku·patian baksana angni pilak re·mikkanganio nirok sandie pilak nanganirangko on·e Nokgipao bi·chake aro da·alo kamal songe kamalni gadangona sokatanina mitelbea ka·sara Bishop. Apsan daken, an·chingni ka·sara Auxiliary Bishop, Right Reverend Josh Chirakkalkoba, uni dingtang dingtang kamrangchi angko dakchakanirangna aro agan ku·patian baksa Isolo bi·chakanina angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Dingtangmancha angko kamal songanio da·alni programko name chu·sokatna dakchakgipa agan chalaitimgipa Reverend Father Dominic A. Sangma aro MC-ni bakko ra·e dakdilgipa Reverend Father Nokjen B. Marakko gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Isol na·simangni pilak kamrango patichina. Dingtangmancha angko bilneng jaknenge ba·gipa chigipa, a·gilsakni jasengakon nikatgipa, angni ka·sabea ma·gipa Parpa sagi ma·angko anga mitelna kusi ong·bea. Ka·sara ama baba, na·simang angni ja·dil bolchako nike, da·alo kamalni gadangko, kam ka·aniko nikna kusi ong·begenchim. Indiba ia salko nikna skangan, na·simangko Isol okamaha. Na·simangni janggirang tom·tomao neng·takchina. Bola gipe bolpangmani jakrurongi manggisie jonggangako giting boli chagai bijima gita, mikka bitchi ringe, ruat nadi gane, gitchi nangkame, ma·apa gita aldu mittanggipa, angni ka·sara abi aro gumi ma·angko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Na·simangsa angko dilning do·mike chiru atate nengbarie mindine a·gilsakni bida budiko skie ra·ate angko ia gadangona sokataha. Na·simangni ia dal·begipa kamna anga mamingkoba on·pilskana man·ja. Indiba Nokgipa Isol na·simangna jaksrambee patiskachina. Mitelbea abi aro gumi, Isol patichina. Ka·sara Reverend Father Francis Tura, St. Peter's Minor Seminary Rector, Baskotong ong·e, aro St. Joseph Minor Seminary Dibrugarh, Good Shepherd Seminary Dimapur, Salesian College of Higher Education Dimapur, Shillong Oriens Theological College-ni rector-rang aro community-ni pilak father-rangko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Uamangni gisik nange simsake nirok sandie dakchakanina Isol uamangna patichina. Ka·sara Reverend Father K.J. Jos aro Reverend Father Nicholas A. Sangma, jemangan angni vocation promoter-rang ong·achim. Uamangko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Maina uamangsa angko seminary-chi poraina watataha aro pilak nangani somoirango angko dakchakaha aro re·mikkangna ka·dongataniko aro ku·patianiko on·e dakchakaha. Isol na·simangni kamrangko patichina. Dingtang dingtang parish-oni sokbagipa pilak angni ka·sara father-rang, sister-rang aro brother-rangko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Na·simangni re·bae ang baksa Isolko mitelna aro angna Isolo bi·chakanina mitelbea sakantikon. Dingtangmancha ia dal·begipa kamko chu·sokatna gita sin·jil ding·jil rake kamko ka·gipa ka·sara Reverend Father Linus R. Marak, Jengjal Parish-ni Parish Priest-ko angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Nang·ni duk chake rakbee kamko ka·anina aro pilak nanganirangna chakchikgijan dakchakanirangna Isol nang·ni kamko aro parish-ko suakpile patichina. Ia mi man·jok, miba tip-top. Rengjok, cha·e nokode chikade, program-rang matchotani gimin. Da·ode program-rang matchotaiaha, dakemingna da·alni Father songni program-de matchotaijok. Manderang noktang noktangchi re·angpildokaengjok. Aro mitamrangde donggipade cha·anirangkoba adjust ka·soengana, arrange ka·soengana. Iarangkoba cha·e ringe re·angchina gita mol·molenga. Dakemingna cha·na sikgiparangde cha·engjok, cha·na sikgiparangde re·angengjok. Dakemingna da·alni video-den bon·ao bon·aijok, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang sakantina Nokgipani patiani ong·china.